الله الرحمن الرحيم. كما العادة كنلتقيو autour de بيانات كوميونيتي. اليوم مع le pôle de recherche et j'ai le plaisir d'inviter deux docteurs اللي ما شاء الله متميزين، ودائما كنتسناو المزيد أننا نتعرفوا على ناس متألقين. سي يوسف أستاذ جامعي في جامعة القاضي إياض، وسي بدر اللي هو دكتور ريشيرشور اللي كيشتغل في لو دومين ديال لاندستري. ان شاء الله غادي نكونوا في واحد الدائره ماشي مستطيله، دائره مستديره اللي غنناقشوا فيها واحد الموضوع اللي مهم بزاف اللي هو لا ريفيو دو ليتيراتور. فالفكره هي انه ملي يكون عندنا ان دكتورون اللي عاد سجل في لو سيكل دكتورال، كاين جوج ديال الاحتمالات. اما انه ديجا كان ماستر دو ريشيرش واختار انه يكمل في لو ميم سوجي اللي بدا فيه، فهنايا كتكون الامور بلوز او موان ميسره. اتكلم عن تجربه. انا ملي بديت الدكتوراه ديالي من انجينيور تلاحيت للدكتوراه، وكانت عندي واحد الصديقه ديالي اللي كانت دايره ديجا ماستر دو ريشيرش وكملات، وهي ما كملاتش في لو ميم سوجي، ولكن الطريقه باش كانت هي كتشتغل كانت مختلفه بزاف على يعني كنت فريمون كنخدم ديك القضيه ديال الافيغليت، باسكو بون ما كانش ديك الساعات ما كاينش لي انيسيك فوالا. وهادشي هو اللي كنحاولوا نديرو في اطار ديال البيانات، هو اننا حنا الناس اللي دازوا من دكتوراه وخطئوا وتسطحوا مع الحيط وفشلوا وضيعوا الوقت، وهذا الهدف ديالنا هو اننا كنختصروا عليكم الطريق، والاخطاء اللي درناهم اللي كانت اخطاء ربما يعني تافهه وكان الواحد ممكن انه يتخطاها، اننا كنبارطاجيو معكم باش pour une bonne thèse et efficace et optimisée. هذا هو الهدف. فكيف ما قلت لكم هي كانت ديك الصديقه ديالي كانت لا ميثود دو ريشيرش اللي كانت كنتعلم منها، يعني حتى باش نختار لي زارتيكل دو ريشيرش ما كنتش كنعرف كيفاش. الا قريت ارتيكل دو ريشيرش وبغيت نسجل المعلومات اللي فيه ولا نستافد منه، ما بغيت نغيدي ارتيكل والو اوكين ايدي. وطبعا ما يمكنش حنا كنتفهموا لي زونكادرون لي بروفيسور اونكادرون ما يمكنش يشدوا كل دكتورون يدير هاد لينيسياسيون هادي بهذا الشكل، لا ها كيفاش تقرا ارتيكل، ها كيفاش بحال قلتي هما كيسيبوز بانه لا ميثودولوجي كاين فوالا لا سي لا ميثودولوجي اللي كاينه عند دكتورون. دونك قلنا انه بور ان دكتورون عندنا جوج ديال احتمالات، احتمال انه جديد على الدومين، واحتمال انه ديجا كيكمل بلاصه ريشيرش. هذا النهار هذا نحطوا ليبوتيز ان لو دكتورون ما عنده حتى شي درايه بهذاك المجال اللي يدخل فيه، وما عنده حتى شي درايه ايضا بديك لا ميثودولوجي ديال لا جيستيون ديال لا بيبليوغرافي، ماشي في اثناء لا ريداكسيون مي اثناء القراءه. داكور، دونك ان شاء الله غادي ننطلقوا من هذه وغنوصلوا لكيفاش نستغلوا هذيك لا ريفيو دو ليتيراتور، كيفاش ان هذاك الشيء اللي قرينا كيفاش غينفعنا، وكيفاش نقدروا نديروه سو فورم دارتيكل بور لو بوبليي. فوالا دونك قبل ما نطرح السؤال على سي يوسف كنتذكر هنايا غادا نقول لك شنو كنت كندير، قول لي الراي ديالك. اعتبرني بحال شي دكتورونط يلاه هداديه. ملي انايا كنت يلاه غنبدا لا تيز ديالي كان لو سوجي بون سي اوبينيون ماينين، ولكن خاصني نستعمل ماشين ليرنين. ماشين ليرنين سي ان دومين ابار اللي خاصو الواحد يتعلم. باش نعرف اشنو كاين في اوبينيون ماينين اللي هو السوجي ديالي، كنت بديت كان تيليشارجي دي زارتيكل داكور هكا على فوغليت، وكانوا بارطاجاو معايا واحد ما بقاش عندي، كان عندي في ان اوتر بوست، كانوا بارطاجاو معايا لي دكتورون واحد لو فيشي وورد اللي فيه بحال مجموعه ديال لي شون، مثلا لو تيتر دو لارتيكل، لو تيب ديال هذاك لارتيكل، لو نون ديال لوتور، لا دات دو باريوسيون، لي مو كلي بيتيتر الابستراكت، ولكن المهم هو ديك لا سانتيز. فانا كنت مشيت بهاد لا ميثودولوجي، كنت فين ما كنقرا ان ارتيكل كنعمر اون فيش دو ليكتور، منها انا جاكيمول لي فيش دو ليكتور كيبقاو عندي، ومنها كنطلع المورال لراسي كنحس براسي اني جافونس. الوغ كانت هادي لا ميثود ديالي افغي دير بالنسبه لي انايا بون زعما لو فروي
سيتي با تيلمون افيكاس، سيتي با اكسبلوطابل. كانت صديقه ديالي واحده اخرى كانت جات من ورايا، وكنت كنشوف انها كانت دايره بحال داك الملف كبير، ما عرفتش شنو كيسميوه، كيكون فيه الداخل بحال دي بلاستيك، ما عرفتش شنو كيسميوه، بورتفوي ولا شي حاجه بحال هكا. وكانوا بورتفوليو جو كانت بونس. بورتفوليو، فوالا بورتفوليو. وكانت كتكتب بايديها سور دي فوي بلون، يعني فما كتقرا شي ارتيكل كتستافد اي حاجه كتستافدها كتنوطيها في هذاك لي فوي بلونش، وكانت فينا كتسالي كتخشيها. فاش كنت كنمشي انا كنت كنخدم معها شي شويه، دونك كانت كتجبد واحد البورتفوليو كان ثقيل وكان عامر بالالوان يعني ديك الخربشات، وكتبقى تقلب كتقول بلاتي قريت هنا بلاتي نقلب. وبصراحه عجبتني لا ميثود. دونك سي وصف، ما عرفتش شنو الفيدباك ديالك على هذا ولا التعليق ديالك على هذه الميثود، واش كاين شي حاجه محسن؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اولا شكرا استاذه اسماء على الاستضافه. دونك الحمد لله ولاد الدار محتاجين زعما العراضه ولا اننا نقولوا استاذ ولا مش استاذ، دونك راه كنا الحمد لله واحد. La revue de littérature, il a vraiment le sens pratique d'elle, c'est quelque chose qui est indispensable pour tout doctorant. Je m'y بزاف من بديتي le traitement ديال le sujet، يعني من اول ما كيحط ان دكتورون رجليه في لا تيز، effectivement كاين دو cas de figure. soit le doctorant تيكون déjà بادي لا recherche un master de recherche، وهنا كتكون une petite différence par rapport les masters de recherche, les masters spécialisés في l'orientation et bien sûr في le profil اللي كيتخرج منهم. soit كتلقاه داير une école d'ingénieur ولا داير un master spécialisé و généralement ما عندوش une connaissance نقول approfondie في le volet ديال la recherche scientifique et qui intègre une thèse. donc بالنسبه ليه هو فاش يلاه كيدخل une thèse c'est un monde اللي هو جديد عليه، مي غادي نبدا شنو غادي ندير، واش déjà le sujet il est prédéfini c'est-à-dire la problématique كاينه déjà ou pas, parce que parfois on donne une problématique ou parfois حتى كيبدا الدكتورون عاد باش on commence à chercher à découvrir des problématiques par la suite اللي يقدر الانسان يخدم عليهم. donc comment gérer منين نبداو، شنو البروميي با اللي نديرو، بحال في لوكا ديالك استاذه قلتي كون كوا كو كان عندك ان سوجي سور لي زوبينيون فيت ولا الاناليز ديالهم اي en utilisant le machine learning. كانوا عندكم دو مانيير دو جيستيون ديال لي سوا ديزون ديال لا بيبليوغرافي ديالكم، سي سوا بارابور سوا vous utilisez donc un tableau qui fait des informations, soit un portfolio. Donc je peux vous dire que vous avez déjà commencé à faire de la revue de littérature. Donc la revue de littérature, c'est la première étape de tout travail de recherche. C'est une étape qui est fondamentale pour mener à bien sa thèse. Il y a la référence, il y a la localisation d'un doctorant un sujet de recherche. Donc il y a فاش كيبدا كيعرف اشنو اللي ديجا دار، شنو اللي يقدر يدير و دونك منين يدوز pour contribuer. Donc je fais juste la projection là la remarque ce que vous avez dit tout à l'heure. Il y a كان عندك un sujet la gestion des opinions, plutôt l'analyse des opinions avec du machine learning. Donc là on est déjà limité, donc on est déjà limité, ça ne veut pas dire que je parle là le sujet, c'est-à-dire j'ai limité le champ d'intervention de recherche d'IEL. Parfois c'est pas toujours le cas, donc que vraiment parfois beaucoup plus وما عندك حتى شي idée على le travail que tu es en train de faire ou que tu vas faire. Donc vous avez déployé ce qu'on appelle l'umbrella review. Donc l'umbrella review en général c'est une revue de littérature, parce que à vrai dire il y a beaucoup de types de revues de littérature. Donc l'umbrella review le rôle d'elle c'est une synthèse de synthèse à vrai dire. Donc c'est une revue de littérature qui est rapide, qui travaille على des revues déjà existantes, ou qui essaie de classer d'actions d'une manière qui est très très simple sous forme d'un tableau. Mais la question qui se pose là est-ce que هذاك la table avec le tableau اللي normalement fait une suite des articles avec des résumés ديالهم, ou ça reflète vraiment de l'information, ou ça reflète vraiment comment dirais-je ou ça décrit réellement les articles اللي خدمتو عليهم.
Donc, je suppose que vous avez vraiment des problèmes par la suite une fois que le nombre des articles d'Akid لا اسمع. تو تعرف ماشي باش صوتك لانه كيف ما قلتي البروبليم الاول هو انه اسكو جي موا في زعما في انتيغري في لا سانتيز ولا انكلو في لا سانتيز اسكو سو سوغا دو لانفورماسيون بور موا باغ لا سويت ملي كنتعمق في السوجي ملي كنفهم اكثر بيتيتر كو سكياتي بور موا لانفورماسيون في الاول من بعد ملي كتفهم مزيان كتلقاها ماشي لانفورماسيون ديك راه عاديه مي لانفورماسيون تويلا لوبي. الحاجه الثانيه سي با اندكسي يعني مثلا سيبوزون بغيت لا جو سي با بغيت نستذكر شي حاجه في شي ارتيكل انا ما عقلاش فين قريتها سكيفي جو فويي هذوك لي سانتيز كاملين باش نشوف واش نلقاه ولا ما نلقاه سي با براتيك. Justement, c'est pas du tout pratique. Non, c'est pas du tout pratique. Donc, à l'époque, parce que ça, j'ai travaillé sur deux sujets totalement différents la thèse. Donc, mais les deux cas, la première phase, quand il y a le qraya. D'accord. Donc, la première phase, quand une revue de littérature de type synthèse de la littérature, vraiment. Quand il y a un problème bien défini. Donc, une problématique sur laquelle je dois travailler. Donc, je ne dire où j'ai appris, à vrai dire, la majorité des cas tout seul. Donc, j'ai fait recours automatiquement des outils de gestion bibliographique. بحال زوتيرو بحال مندلي. دونك هاد لي زوتي هادو كيعاونوا بزاف باش نوتامون اندكسي لي فيشي اللي كنخدموا عليهم و اوسي نقلب في وسط منهم على دو لانفورماسيون. دونك سي لا بروميير شوز اللي نقدر ننصح بها لي دكتورون في هاد لو فولي هذا هي une fois نحط رجليا في لا تيز je dois apprendre un outil de gestion bibliographique parce que à chaque moment غادي خصني نبقى كنخدم به و à chaque fois غادي خصني نبدا نورمالمون تنقلب فيه و ça va vous aider sincèrement على اش على لا سونتراليزاسيون ديال لي دوكيومون ديالكم باسكو كيف قلتي الاستاذه دابا راه كنبداو واحد الوقيته كنقلبوا في هذا الدوسي ونقلبوا في هذا الدوسي ونرجعوا ليستوريك في النافيغاتور ونشوفوا شنو تيليشارجينا شنو ما تيليشارجيناش واش كاتبين شي حاجه في شي ورقه واش ما كاتبين. دونك كنلقاو بارفوا دي زارتيكل زوينين باش تقراهم وفيهم فريمون داكشي اش كتقلب وافيك ان كليك دو دونك ان كليك ا غوش و دروات تلقاه تمسح ولا تضر في وسط لي دوكيومون ولا وي سي فري فهمتك دابا فهمتك دابا ملي كتجمع داكشي في لا بيبليوغرافي ديالك كتسهل على لا ريشيرش ديال لارتيكل وصان ديال هذيك لا بيبليوغرافي ياك فهمت. فوالا دونك مي كومون اسوسيي مثلا وي فازي دونك فوالا فاش كتكون عندي هاد تيكونوا عندي هاد لي زوتي هادو دونك هنا سا va m'aider en quelque sorte باش انني donc ça va faciliter un petit peu la tâche de l'indexation des documents et la recherche post منهم. Donc, d'un côté. D'un autre côté, il a besoin de la recherche bibliographique ou plutôt la revue plutôt la revue de littérature. À vrai dire, il y a plusieurs types de revues de littérature pour les doctorants. Donc, une revue de littérature, je vais dire, le sujet ou la dans tous les cas, c'est une démarche qu'il faut suivre. Donc, il y a des revues de littérature qui sont des synthèses de la littérature. Il y a des revues de littérature de type narratif. Il y a des revues de littérature, soi-disant, des études de portée ou la scoping review. Il y a les revues de littérature de type umbrella review. Il y a aussi les revues de littérature intégrative ou les méta-analyses. Donc, ça dépend de ce qu'il veut faire. En général, chaque doctorant, il doit commencer par une synthèse de la littérature qui chauffe l'état des lieux. Donc, à votre place, Oustada Asma, quand normalement, on va dire une revue de littérature de synthèse, donc, je chauffe une à gauche et à droite. Donc ça va me permettre de décrire et de résumer l'état de l'art. Donc c'est l'état de connaissance sur le sujet et les résultats en fait qui ont été déjà trouvés avec le sens. Donc vous avez travaillé sur l'analyse des sentiments, on va dire les opinions. Donc avec du machine learning, certainement vous n'êtes pas la première personne à travailler sur ce sujet. Donc la première des choses, il y a une chose,
Darou. Donc, je parle d'une manière liée très générale. Donc, après, on va détailler un petit peu les choses. Qui fait un article, qui fait des règles d'inclusion, des règles d'exclusion. Donc, d'une manière générale, نشوف شنو هو الناس اللي خدموا ديجا على هذاك لو سوجي وشنو هو لي زوتي باش خدموا نشوف شنو هما لي ريزولتا اللي تلقاو نشوف بوتيتر افيك واحد لو كريتيك شنو هما لي فايل اللي كاينين ايتترا ايتترا قلتي واحد النقطة مهمة بزاف اللي هي لو كريتيك. هذه واحد غير واحد الملاحظة وكان داتها واحد الأستاذة هذه اونكادرونت وقالتها في اون كونفيرونس قالت انايا ملي كنشد لي دكتورون كي سون اللي جايين من باك جراوند انجينيوري قالت كنتمحن معاهم وي اكزاكتومون حيت ما عندهمش واحد لو كوتي ديال لا ريشيرش هما ils pensent plus كيفكروا في كومون امبليمونتي لي شوز ما كيفكروش باغ اكزومبل كومون باغ اكزومبل chercher de l'information ولا l'esprit de recherche, le volet de recherche, le volet d'ingénierie d'implémentation, le volet de la littérature, la recherche. Tout à fait. Donc, بدر شنو رأيك في هادشي اللي قلنا؟ أنا في نظري le survey en anglais ou la revue de littérature comme on dit en français. هو واحد لو سورت ديال واحد لا سورت بلوتو لو سورت دو مونتي اون كومبيتونس في هذوك لو سوجي اللي غادي ياخذو لو دكتور ان نوفو دكتورون باغ اكزومبل يقدر يكون مثلا ما كيعرفش في هذاك كيتبروبوز عليه سو بو كيتبروبوز عليه واحد لو دومين اللي عمرو خدم عليه الى جامي ne le connaît pas, ما عرفوش كيفاش كيتخيط ما عرفش المسائل هذو كلهم. Alors c'est une sorte de montée en compétence. وفي نفس الوقت c'est un type de état de l'art, état des lieux كما قال الاستاذ يوسف état de lieu état des lieux اللي غادي يشوف مثلا هذا الباراديغم اللي هو السوجي ديال ليتود ديالو ولا هذا لو فينومين اللي خدام عليه هو هذا لو فولي اللي خدام عليه. دونك فين وصلوا فين افونساو لي شيرشور شنو هما لي زيفور سيانتيفيك اللي داروا فيه سي كوا لا ليميت سي كوا لي نوفوتي في نفس الوقت سي مونتي ان كومبيتونس سيتادير هو كيحاول يخدم على هذا ليطا دي ليو. انا كنصحو انه يدير واحد اون بيتيت ريشيرش غير سور لي زاكس il doit énumérer بعدا لي زاكس ديال لو سوجي ديالو لي بيليي ديال لو سوجي ديالو سيتادير يمشي ما يطولش بزاف يمشي لواحد لشي كويك توتو ولا شي كوك بوك اللي منه غادي يقدر يعرف لي بيليي ولا لي زاكس ديال هذاك لو دومين ديالو. مثلا انا في لايوتي شنو كنت درت انا في الاول مشيت قريت انا غير جوست على دي فيديو دي كويك توتو ومشيت خديت شريت دي سوبور يعني بور امبليمونتي باش نتيستي جوست دو كوا يساجي il fait des petites implémentations des petits prototypes et des implémentations ديالو pour qu'il puisse énumérer هذوك les axes ولا هذوك les piliers ديال le sujet en question. La deuxième des choses une fois غادي يكون عنده واحد l'énumération ديال هذوك les axes ولا هذوك les piliers مثلا نقولوا حنايا الكلاود il va faire واحد survey ديال الكلاود فغادي يعرف باغ اكزومبل غادي يشوف اون ديفينيسيون دو كلاود غادي يشوف لي تيب دو كلاود يعني بريفي بوبليك هيبريد جو سي با وهذا باش غادي يعرف شنو هما هي لي سبيسيفيسيتي ديال لي سبيسيفيكاسيون بلوتو ديال الكلاود باغ اكزومبل بي او نيوز ولا مثلا ليلاستيسيتي ولا كيك شوز كوم سا وغادي انيميريهم وديك الساعه هو غادي يعرف يورغانيزي مثلا لي زاكس دي باراغراف اللي غادي يكونوا من بعد دي باراغراف دي سو باراغراف هذاك السيرفي ديالو. و اون فوا غادي يكون عنده واحد لا ليست ديال لي زاكس خصو يمشي يقلب على هذوك لي زارتيكل. كيفاش غادي يقلب عليهم؟ غادي يمشي كاينين دي بيبليوتيك بحال جوجل سكولر بحال ريسيرش جيت ولا يمشي كاريمون يمشي ديريكتومون يمشي لسبرينغر ولا الاكسبلورر ديال اي 3 جو يمشي تيليشارجيهم. الوغ اون فوا كيتيليشارجيهم غادي يمشي للمنديلي ولا شي واحد شي اوتي ديال لورغانيزاسيون ديال لي ريفيرونس ويبدا كريي دي زاربوريسونس سيتادير مثلا يقدر يدير واحد لا ديفيزيون
لي تيب دارتيكل اللي كاين في اي 3 جو بوحدهم يعزلهم بوحدهم، لي تيب دارتيكل اللي كاين في سبرينغر حتى هما بوحدهم، اس ام طلع لي بيبليوتيك حتى هما بوحدهم، اولا يدير سو فورم هذه اوريزونتال ولا سو فورم فيرتيكال، يعني كل اكس يدير ليه لونجسترومون ديال بي دي اف اللي غادي اجوتيه في هذاك لا بيبليوتيك ديالو في هذاك مندالي. عنده سواء الطريقه هذه سواء il va implémenter سواء بواحد لوتي ديالو اللي غادي يدير فيه لاندكساسيون، يدير فيه لاربوريسونس فين غادي يقسم هذوك لي زارتيكل ديالو اللي كيلقاهم، مثلا يصوب ان اوتي جو سي با بالاستيك سيرش مع شي باز دوني نو اس كيو ال مونغو دي بي او كيك شوز كوم سا اللي غيقدر يدير فيه لو ستوكاج ديال لي بي دي اف ديالو، ويقدر يقلب على دوك لي كيورد اللي بغى يرجع مثلا لور ما عرفش كيفاش. راه الاستيك سيرش بيرمي لا ريشيرش بار كيورد، يقدر يجبد هذوك لي زارتيكل ديالو كاملين. دونك فوالا سي اون بريميير ابروش. جي بوكو ابريسيي، عجبتني الفكره بزاف، فريمون وضحتي صراحه المسائل. غير بوغ ريكابيتولي دونك شنو كان كيقول سي بدر، هو انه الواحد يكون يعرف المداخل والمخارج ديال السوجي ديالو. دونك عاود ما نقراو دي زارتيكل على فوغليت هكا، الارتيكل اللي طاح في يدي انا حتى هادشي اللي كنا كنديرو صراحه، الارتيكل اللي طاح في يديك كتشدو كتقراه وانت غادي وفريمون الطريق ملتويه. ولكن لا قريتي وانت عندك مفتحين بهذا الشكل، يعني اورينتي اكس صراحه هذه طريقه ممنهجه، وعاد كترتب هذيك لا بيبليوغرافي كدير هاد سو فورم تاع بويسونس. واو زعما اللي يخدم بهذه الطريقه غادي يمشي نيشان ضواء لا بروبليماتيك ولا شي حاجه. سي تري بيان دي. الوغ بغيت نعقب على مساله ديال سميتو، قلتي لي كويك توتور هذا ايفيكتيفون فكرتيني براسي ملي كنت غنبديت انايا كان خصني نتعلم ماشين ليرنين، سيتي تري نوفو بور موا، يعني فريمون ما كنعرف حتى حاجه. والله دوزت عام ما عرفتش شحال من شهر وانا كنقرا في لي زارتيكل اللي دازو هذا باش نفهم الماشين ليرنين، وعاد ما كنتش فاهمه كامل، يعني باش تفهم ديك الميجور بيرفورمانس وهادشي كامل. هاد الصديقه ديالي اللي تكلم عليها ما كاين جوست غير دي كويك توتو، مي بلوتو يقدر انفيستي مثلا في ان كور في كورسيرا في انا جايك في الطريق هادشي. داكور تماما هادشي اللي كنت غنقول. الصديقه ديالي اللي جات من ورايا كانت ذكيه، فحتى هي كان خصها دير ان سوجي في ماشين ليرنين، هي مشات تسجلات في كورسيرا الا في ان كور في ماشين ليرنين، وكان عندها ان سوجي ديال سيستم دو ريكومونداسيون، مشات ديجا دارت ان سيستم ديال الكور سيستم دو ريكومونداسيون سيرتيفيات فيهم بجوج. وبصراحه خسر عليها بزاف، يعني بقيت كنشوف كنقول علاش ما فكرتش ندير بحال هكا، يعني بقيت تمحنت بهذا المعنى. فديك الطريقه اللي قلتي كما قلتي تماما، يعني عندك شي دومين سوبليمونتير في حيت لا شارت بور انفو elle demande aux doctorants de respecter, de capitaliser l'ensemble des heures de formation complémentaire supplémentaire. ملي كيمشي كينفيستي في هاد لي فورماسيون وراه كيربح دي زور ديال لو دوسيي سيونتيفيك ديالو كيعمرو، باسكو الفو افوار ان دوسيي سيونتيفيك بو بوفوار سوتونير، وحتى ان دوسيي ديال لي زارتيكل و il fait les choses en parallèle. وي تو تافي. حاجه اخرى اللي تكلمتي عليها، تكلمتي على وي بغيت نسولكم على الراي ديالكم. دونك الواحد الا بغى يقرا، ما رايكم انه يقرا دي سيرفي، يعني في عوض ما يقرا مثلا داكشي سبيسيفيك في البدايه يقلب على لي سيرفي كي اون ايتي في هذاك لو دومين ديالو؟ بون اللي سمحتي استاذ اسماء، بالنسبه déjà زعما vous avez mis l'accent على un sujet qui est très très important هو القرايه ديال les articles. En général les articles وهذه on ne dit pas souvent صراحه ديما الناس اللي كيبداو ينتز les articles راه عندهم une manière de باش كتقراو سكيفي. راه في الاول ما غاديش نمشي نقرا الارتيكل كامل دو ا زد، دونك راه كنشوف يا دي بارتي اللي كنبدا بهم هما الاولين، تنبدا بلو تيتر هو الاول، ابخي كندوز لانتروداكسيون الريزومي، تنشوف واش داكشي ساكول شويه مع داكشي اش خدام ولا لا، الا بان ليا فيه واحد شويه كراه يفا افيك، دونك كنمشي لانتروداكسيون تنقراها، تنشوف لانتروداكسيون بيان سور في لا ريداكسيون ديال ان ارتيكل راه كتكون عندها اون ديمارش بيان ديفيني باش كتكتب. دونك راه الا مشيت باغ اكزومبل لواحد لو باراغراف جوست افون لو ديرنيي اللي كاين في الانتروداكسيون، راه كنعرف اون فيت لا ديمارش اللي تخدمت بها الاكسبيريمونطاسيون، شنو هما لي ريزولطا اللي تعطاونا.
la conclusion حتى هي ça va me permettre باش تكون عندي une idée après ديك الساعه je vais voir واش نكمل في القرايه ديالي ولا ما نكملش فيه وهادو ce sont des techniques aussi qui sont utilisées pour en fait la revue de littérature حتى هي ولا pour former واحد la revue de littérature واش يبداو بلا revue de littérature une revue de littérature ولا لا donc comme je l'ai soulevé tout à l'heure normalement اول حاجه اللي خص يبدا بها un doctorant هي la synthèse ديال les revues de littérature, c'est-à-dire, à mon avis, il y a une revue de littérature, les revues de littérature, parce que quand on s'agit de vraiment bzaf, fait une revue de littérature dès le départ, là, je vais des revues de littérature effectivement, les déjà darou, ça va me permettre d'avoir une idée globale à l'ensemble, donc je trouve que je technique parce que je trouve que donc et puis après, ça va me permettre aussi de m'orienter. Donc, une revue de littérature, je ne vais pas réinventer la roue, mais c'est une perte, c'est une grande perte de temps. Donc, ça va me permettre d'avoir le gain de temps vraiment énorme, ou ça va me donner une idée là, l'état des lieux, en fin de compte. Donc, il a quand une possibilité, une synthèse des revues de littérature avec pour moi c'est une très très bonne chose. انا متفق مع هادشي اللي قال الاستاذ يوسف concernant la revue une synthèse ديال la revue de littérature يعني une survey ديال les surveys oui ça normalement ملي كدير un survey normalement راه ماشي انت اول واحد اللي غتكون درتي une survey في le domaine ديالك. C'est-à-dire que انت فاش كتبغي دير واحد السيرفي في واحد لو فولي ديال لا ريشيرش ديالك راه سي اون سورت دو كريتيك ديال لي زوتر سيرفي c'est-à-dire plutôt plus ou moins كتقول مثلا هاد السيرفي هاد لي زوتور داروا هاد السيرفي هادي qu'est-ce qu'ils ont traité qu'est-ce qu'ils ont raté ils ont évoqué هاد l'axe ils ont raté ils ont oublié par exemple de parler de certains axes par exemple حنا في deep learning par exemple اللي خدامين على deep learning غادي تقول مثلا في هاد السيرفي هادي وي افيكتيفمون راه خدموا بهاد لي داتا سيت ولكن ما خدموش بهاد لي داتا سيت ولا مثلا خدموا على هاد لي نونسومبل دالغوريثم ما خدموش بهاد لي الغوريثم هضروا على هاد لا تاكسونومي ديالتهم شنو كان ناقص فيها تو سورت دو كريتيك نصدقش كدير لا كريتيك نصدقش كتجيب النوفيلتي باسكو حتى لي جورنو حتى لي زيديتور بارفوا كيسولوك على ويز النوفيلتي يعني كيقول لك راك ما درتي والو غير جمعتي لانفورماسيون وسانتيزيتيها يعني ما درتيش واحد ليتويد كريتيك على ماشي واحد لا كريتيك على لي زوتر سيرفي اللي كانوا داروا في الدومين ديالك دونك انا جو سوي داكور 100% avec ce que professeur Youssef a proposé. Est-ce que si vous permettez ce que je peux rajouter ou زعما il a quand une possibilité ou كان en fait كانت كان زعما le savoir faire ديال le doctorant dès le départ il permet باش يدير un article ديالو هو ديال la revue de littérature ça sera quelque chose de très très excellent. Pourquoi? Parce que le genre ديال les articles qui est publié vraiment qui est publié je peux peut-être dire entre deux grandes parenthèses il a un travail très consistant يقدر يدوز un journal زعما de qualité علاش حيتاش كيتسيتاو بزاف دونك لي جورنو بالنسبه لهم هما قداش ما ان ارتيكل تسيتا بزاف قداش ما سي ça veut dire que le travail il est important et le genre ديال les articles ديال les revues de littérature donc كيتسيتا vraiment بزاف et donc عنده plus de chance ان يدوز في un journal qu'autre type d'article. Bien sûr, comme un départ, il a un travail consistant, c'est une très bonne référence, le doctorant, et c'est une très bonne base pour continuer à travailler sur son sujet. Oui, tout à fait. أنا عندي واحد الصديقة واحدة أخرى من غير هادو اللي قلت لكم أستاذ ديالها اقترح عليها أن دير سيستماتيك ليتراتور ريفيو اللي كتسمى SLR وانا باقي عاقله ان خدا منها وقت طويل يعني دي موا دو طرافاي وكانت كتحكي لي يعني كنت متبعه معها قالت لي انها جمعات في الاول كبدايه جمعات تو لي زارتيكل اللي كتلقى في الدومين ديالها دو ريشيرش تو اي حاجه لقاتها جمعات يمكن شي 120 ارتيكل
واحد الدوسيي ومن بعد بدات كتسيليكسيوني هذوك لي 120 ما بقاتش شي وحدين مثلا معودين كرين لي فيرسيون ماشا هذا حتى خرجت واحد الزبده يمكن بقات ليها شي 60 ارتيكل ولا شي حاجه بحال هكا. من بعد الى ديفيني دي فيتشرز او لا لي كاركتيرستيك ديال لي طرافو اللي داروا ولا على حسب الدومين ديالها. فهنا دات واحد طابلو كبير بزاف اللي انا راه عندي الارتيكل ولكن بغيت ما نبارطاجيه بون غير نقول غير الفكره شنو هي انها بحال قلتي كتشد هذوك لي طرافو اللي داروا في لي لين وكتب بحال كتكوشي هاد السيد هذا دار كذا في هاد لا كاركتيرستيك مثلا خدم على هذه اتسيتيرا. دونك يعني هذاك اللي بغيت نقول هو انه لو طرافاي ايتي تري كونسيستون كما قال سي يوسف وعرفتي فين نشر في ان جورنال كيوان il a été très bien cité هذاك الارتيكل هو نعم لا تبارك الله زعما سي تري غار فين ان جورنال كيوان كينشر كيبوبلي شي سيرفي نورمالمون لي سيرفي كتبوبليو في دي جورنال كو 3 كو 4 دونك لا كيوان انا درت فيه ان طرافاي كونسيستون وكيف ما قلت لك خدم لها وقت طويل وجهد كبير وسا ميريت وفاش سولت انا استغربت صراحه اني كنت يعني جو ميتريز صراحه لي طرافاي ما ان ارتيكل دو ريفي ديال ليتيراتور بالنسبه لي سي بور لي دكتورون كي سون ديبيوتون يعني غير باش كيبداو لو بروميير ارتيكل باش كيحلوا ستريس باش كيتعلموا يكتبوا ارتيكل وهذا ولكن هي لا دونك وكيف ما قلت لكم هي تري بيان سيتي طلع ليها لو نومبر طلع لها الاش اندكس ديالها وتماك فين كنقول مع راسي سي فري كيف ما قال سي بدر وي شو ريزون كيسولك على النوفالتي ولكن بيتيتر كو في هذه بحال قلتي ان كا سبيسيال لانه كتسهل بزاف. علاش سيبوزون كو شي واحد من وراها بغى يدخل لهذا لو دومين ديال لو ريشيرش يوصل غادي يقرا لارتيكل ديالها il va se positionner facilement فهمتي انا كتسهل الخدمه على الناس اللي ماجيين سي سا جو كخوا ليدي. انا اللي بغيت نضيف هو بالنسبه faut pas confondre ثاني عاوتاني لا ريفيو دو ليتيراتور مع ليتود كومباراتيف ديال باغ اكزومبل حنا كنهضروا على جو سيت ان اكزومبل عندي كنهضر على لاي او تي مثلا من غنهضر ندير ان سيرفي على لاي او تي ولكن جو با فير اون ايتود كومباراتيف على لي بلاتفورم اللي كاينين غادي critiquer les autres travaux mais je vais pas comparer les plateformes qui par exemple ou les algos qui je vais juste citer ce que les autres auteurs ont raté là ce qu'ils ont évoqué le plus. إذا سمحتوا لي أستاذ أسماء دونك هضرتي على ان جبتي ان terme qui est très très important هو la revue de littérature systématique. Pour la revue de littérature systématique, il y a des revues qui ont 2 ans de travail continu. Donc vraiment, c'est pas un travail facile. Et ça nécessite un effort qui est énorme et une équipe de travail qui est vraiment, le nombre d'élèves est très important, et compris donc des connaisseurs. Parce que la revue de littérature systématique qui a été acceptée dans un journal Q1, la base d'Yelta, c'est une question de recherche. Donc, le défi d'un chercheur qui vise une recherche de littérature systématique, c'est comment formuler une bonne question de recherche. Donc, c'est un type très spécifique des recherches de littérature, les kénines. Et la particularité d'Yelto, il y a la question de recherche qui doit être très bien définie. Donc, ça veut dire que je dois me poser une question اللي ما عمرها ما تطرحات entre 2 grandes parenthèses ولا تطرحات mais la population علاش دات la collecte de données elle est différente donc je dois chercher un moyen pour se distinguer et pour rendre mon travail donc différent par rapport à ce qui a été publié déjà à l'avance. Donc deuxième des choses, ce qui rend encore plus donc ce qui complique encore plus les choses par rapport aux revues de littérature systématique, c'est que sa démarche de recherche est transparente. Donc تكون معروفة ou تكون باينة et تكون la capacité de reproduction ديال هذيك la recherche اللي درتي نتا possible. Donc c'est quelque chose qui est très très donc sérieuse et il est d'art vraiment qui fait ça donc c'est certainement publié des journaux de renommée. D'accord.
داكوغ دونك الا كان شي واحد مستعد انه فعلا يدير ان ترافاي كونسيستون فازي كنشجعوه او لا. Là, je Oui, peux bien garantir sûr. qu'il va être publié, mais je peux garantir. Il a quand même un travail de revue de littérature qui est consistant, quand il y a une bonne question de recherche qui est bien formulée, sans doute, c'est un article de plus. واحد لانفورماسيون بغيت نزيدها بالنسبه للناس اللي باغيين يديروا لا ريفيو دو ليتيراتور. Il faut choisir l'intervalle temporel de leur recherche. Par exemple, je vais décider de me concentrer sur les journaux, les travaux scientifiques, par exemple 2018 jusqu'à 2021. Il y a 4 ans, il y a 2018, 2019, 2020, 2021. Il faut faire le choix de l'intervalle temporel, c'est مهم بزاف. Non, on va pas choisir tous les revues qui ont يبداو من les années 70 من الأزل. Oui, exact. داكوغ انا تفكرت واحد الحاجه انه ملي كنت كندير لا ريفيو ليتيراتور في الاول بديت افيك كيما قلت لكم افيك دي زارتيكل ابخي تحس على لي تيز دونك بديت كنقرا لي تيز قلت واو تاثرت كان خصني نقرا لي تيز من الاول لانهم كيشرحوا اكثر ماشي بحال لاختي اللي كتكون مزير بلا سباس. ما عرفتش شنو الراي ديالكم في هذه القضيه ديال ان لو دكتورون يقرا لي تيز دو طون زون طون زعما شنو يقدر يربح مثلا ولا اسكو سا فاليدي. À mon avis, أنايا بالنسبة لي تيز ما يكثرش منهم بزاف. يعني il va choisir les 3 dernières thèses parce que un rapport de thèse شي حاجة اللي كبيرة بزاف. Un rapport de thèse il va l'aider من بعد اللي غادي يبغي يخدم على la contribution ديالو في le cycle كامل. Mais pour un article de revue de littérature pas pour le moment. نشوفوا السيد يوسف إلا كان متفق معايا في tout dépend de شنو بغا يقرا باسكو لا باش نقرا اون تيز افري دير راه غنلقى فيها اون جينيرال لي تيز كنلقاو فيهم دو غروند بارتي اون بارتي pour la revue de littérature donc qui sont en relation avec le travail proposé bien sûr et une partie par rapport aux contributions. Donc il a quand une thèse qui colle vraiment مع داكشي اللي هو خدام عليه ولا quelqu'un qui a traité par exemple la même chose avec des technologies différentes là avec des expérimentations اللي هما مختلفين ولا des protocoles مختلفين. Oui, donc mais dans la limite à ce que يكون vraiment داكشي doit s'assurer que في le choix ديال هاد la thèse اللي بغا يقرا كراه ça colle مع داكشي اللي كيدير sinon il va perdre vraiment beaucoup de temps. D'accord, super. Une autre question, il a pour les doctorants اللي ما عندهمش مع l'anglais ياك هو باغي يديروا لا ريشيرش وعندهم يعني عندهم الرغبه وعندهم لا ميثودولوجي ايتترا ولكن ما مرتاحينش اللغه الانجلي. راكم عارفين دابا لا بلوبار ديال لي ريشيرش بوبلي سون اون انجلي. باش كتنصحوا هذا لو دكتورون لانه خصو يدير لي ريفيو ليتيراتور خصو يقرا الماكسيموم دونك باش يدخل في لو بان كما كيقولوا يتوالف مع لا لونغ باش كتنصحوا. نقول لي اقرا لونجلي سدا اسمع قول لي انفيستي في راسك شي شويه انفيستي في راسك لا mais le faut en toute franchise il a كان في لو ماروك ان frein اللي دونك زعما en toute sincérité زعما c'est il a كان ان frein اللي مبلوكي لا ماجوريتي ديال لي دكتورون y compris حتى حنايا فاش ديك الساعه كنوجد الدكتوراه ولا حتى دابا راه دونك دو طون زاوتر كتمشي تقرا شويه ديال لونجلي كتشوف ان سونتر كدير دي دو فورماسيون بينك وبين راسك مي سي كيلكو شوز كي اي انديسبونسابل دونك لا لونغ دابا سي زعما ما خاصش الواحد كاع يتهاون فيها خاصها تكون بريوريتي زعما لو نيفو ديال لا بريوريتي ديالها يقدر يكون جو بو زعما لو كاليفي يكون هو نيت ديال الدكتور c'est indispensable. ولكن à mon avis مهم à mon avis زعما ماشي شي غتكونش عنده شي غروند ديفيكولتي ما يكونش عنده شي غروند تشالنج vu que غتكون عنده غير il a recours à زعما apprendre à monter en compétence في l'anglais technique يعني des termes qui sont restreints يعني وحتى كاع انا سكو جو كونساي ملي تيكون كيقرا في
في لي زارتيكل يبدا يسيليكسيوني في هذوك لي سيكونس اللي عجبوه مثلا في مثلا عجبته شي جمله مثلا في الابستراكت ولا في الانتروداكشن يقدر يستعملها مثلا هذوك الجمل اللي كيبينوا كوم كوا راه نوتخ ارتيكل غادي يكون ديفيزي اون سيكسيون اون باغ اكزومبل il va avoir une contribution هادو جمل اللي كيتعاودوا كيتعاودوا دونك غادي يقدر يستافد منهم يسيليكسيونيهم يبغي سوفغاردي وي هذه ان بون اسيس. انا كنت فاش عشت صراحه كنت واحد تفكرت انا اللي كنت كنقرا في الاول دوك لي تيز ولا لي زارتيكل بصراحه هذا لونغري ديالي كان زعما ما بيش ماشي انا نقول لكم كانت ضعيفه ولا هذا ولكن لقيت ديفيكولتي كومون كتقول واو تقرا ارتيكل كامل بلونغلي وهذا بحال ما كنتش مشجعه شي شويه فكنت كان جوجل ترانسليت كان ديما خدام معايا يعني نقول لكم واحد الشهور الاولين الا ما فهمتش شي جمله ولا شي فيرب ولا هذا كندير ترانسليت ولكن مع الوقت لقيت راسي كنقرا اون تيز كامله اون اونغلي بلا ما نستعمل جوجل ترانسليت بحال قلتي جي اكي هذاك لو جارغون ديال اللي كيتعاود سورتو داكشي ديال الشناوه الناس ديال لي زازياتيك ما عندهمش شي اونغلي تري فرونسي دونك راه بغيت غير انا زعما جي اكسبري بوزي لا كيسيون باش شي واحد ما يديرهاش كذريعه يقول لك لا انا معليش بالونغلي عاد خلاص بوغ لا ريداكسيون ديال لارتيكل عاود حتى هو ما كنتش مشجعه فشنو درت مون بروميير ارتيكل ايتي اون فرونسي مون دوزيام ارتيكل مون تروازيام ارتيكل كتبتو اون فرونسي واش درت جو لي ترادوي اون اونغلي واخا ملي وريت البروف ديالتي قالت لي اوكي ولكن باين بحال داك التعبير راكيك هذه ما كتقالش بحال هكا هذه ما كتقالش بحال هكا ولكن الواحد يتلاح يعني ما الواحد ما يخافش لونغلي ديال لا ريشيرش جوستومون الا سمحتي لي زعما اون دي با كره الا ما عندكش لونغلي صافي ديال راه كيدزنا كاملين غيدوز كلشي غير سافا بيرميت دو غاني بوكو بلوس دو طون وعرفتي المشكل اللي كتهمنا منه شنو هو فاش كتكون تتفكر بالعربيه وكتحاول تهضر بالفرنسي فهمتي دونك سي الميم كان اللي كيطرا في لونغلي دونك انت كتفكر بالدارجه وداك الشيء كترجمو بديك لونغلي اللي على قد الحال اللي كتعرف الوغ كي قلتي تيخلق واحد المشكل ديال الركاكه وبارفوا تكون عندك ان طرافاي اللي هو زعما تري كونسيستون وعنده اون غروند فالور اجوتي مي لا لونغ ما كتخليش يدوز ولا لا مانيير باش كتبتي لارتيكل ديالك ne valorise pas le travail ديالك دونك كيشوفوا شي واحد ولا من ليديتور تيشوفوا تيقول لك هذا الترافاي نا با فريمون دو فالور اجوتي وتيردوا لك ما يعطيش حتى اون شونس باش يدوز مثلا ليطاب ديال الريفيوين ولا هذا effectivement voilà donc la langue c'est surtout pour valoriser كانوا السبب كيكونوا السبب في الرجي وي داكور انا هاد الطريقه اللي قلت لكم اللي درت ارتيكل كيو 1 اسمح لي سي بدر نكمل الفكره انها يعني كتبات لارتيكل هي كتكتب زعما عادي صافا والبروف ديالها حتى هو داز عليه وعطاوه لواحد لا بيرسون ماشي ماروكان مابقاش عاقله اين بلاد اللي هي اصلا بحال قلتي كتقوم بتجويد لو ستيل ديال لارتيكل الا غير اكري باش يكون باش يتقبل هي كتبان بحال هكا وخلصوها ما بقيتش عاقله يعني كان شي طريف النيت باش يقدر قالت لي ان هاد لي جورنو ديال الكيوان كيبغيو لا كاليتي في لا ريداكسيون فوالا ils ont investi حتى في الاسلوب effectivement parce que parfois il y a des idées qui ne sont pas très consistantes mais l'expression scientifique quelqu'un qui maîtrise une très bonne expression وكيعتمد على دي تكنيك ديال البرين ستورمين مثلا نفس اللي كيقدر يبقى يعاود يريفورموليها ويقدر il peut séduire هذاك لو ريفيور وي سي فري الوغ قبل ما نطرح السؤال ديال مسيو الهاشم امزيد غير قبل ما ننسى كاين دي كا ديال لا ديفينيسيون تاع بروبليماتيك هو ان الشخص كيكون بادئ بأون بروبليماتيك داكوغ وكيبقى كيقرا في لا ريفيو ليتيراتور ومن بعد كيقول لونكادرون لا غنبدلو لا بروبليماتيك
فكيصدقش هاد الطريق واحده اخرى. دونك اين حاله اللي ممكن يطيح فيها لو دكتورون او لا شنو الخطا اللي دار او لا يعني باش ما نطيحوش، لان هادو الناس اللي كنعرفهم اللي دازوا من هاد بحال التجربه هذه بصراحه ضيعوا الوقت بزاف وتسمحنا. بون هو لو ريسك تاع ما تلقاش دي ريزولتا في ان سوجي تيكون دونك باش نكونوا فريمون تري ترونسبارون. اي دايوغ كاينين دي جورنو اللي هما بيان كلاسي توجور، دونك كنهضروا على دي جورنو ديال سميتو ديال السيفير ولا دونك اللي ولاو كيديروا واحد القضيه زعما كو جي بوكو ريسبكتي. C'est que il a مشيتي في une démarche et tu n'as pas trouvé de résultat, هذاك بحد ذاته ce sont des résultats. Donc ça va permettre de minimiser le temps à notre chercheur quelque part dans le monde qui va essayer de reproduire l'expérimentation d'IELC ou même pas des résultats. Donc le fait de ne pas trouver des résultats, sachant qu'on a tout le temps des résultats. Donc les résultats ils sont compétitifs à d'autres résultats ou pas. Donc s'ils sont compétitifs, ça veut dire qu'on a les résultats mzianin. S'ils ne le sont pas, ça veut dire qu'on a les résultats ou il y a un problème par rapport à l'expérimentation d'IELC ou là. À vrai dire, ça varie d'un domaine de recherche à un autre domaine. Donc il a malgré des résultats, ça veut dire qu'on a ce sont des résultats. Donc je peux valoriser le travail et je peux conclure que voilà, et donc on pourrait par exemple me proposer d'autres choses. Oui, donc soit tu proposes, soit انا بالنسبه لي الواحد ملي كيدون اون بون انتربريتاسيون او شوز تا كيكون ان بلس بالنسبه لي، يعني راه فاهم اشنو طاري، يعني il donne du sens à son résultat. اما باش هكا انا درت التجربه ووصلت لهذا الريزولتا كاين نيجاتيف بون الوغ علاش زين. دونك ملي كتحاول تعطي علاش بوتيتر واخا يكون عندي هيبوتيز، ولكن على الاقل حاولتي تفهم علاش. Parfois, on peut par exemple, نقدروا مثلا ندوزو من un sujet à un autre sujet sans perdre le fil, c'est-à-dire que نلقى واحد الرابط ما بين هذيك l'ancienne problématique ولا nouvelle. Je sais pas, il y a نقدر نلقى لها تخريجه par exemple comme on dit, نقدر نلقى لها je sais pas. Je peux par exemple faire نقدر ندير un fil conducteur ما بين هذاك الشيء القديم وهذاك الشيء فعلا كاين اللي كيديرها بون ايدي هذه بون ايدي. يعني انه باش داك الترافاي ما يضيعش اللي درتي في هذاك وديروا في لاتيز. وي tout à fait très bien vu. Alors واحد لا كيسيون نسيناها ديال بور كلوتوري هذا السوجي قبل ما نشوفوا لي كيسيون، هو لي زيتاب ديال اون ريفيو دو ليتيراتور. دونك انايا Oui, c'est ce que je voulais dire. D'accord. Donc je veux écrire مثلا un article de revue de littérature pour récapituler ce que j'ai fait. شنو هما les étapes à suivre selon vous؟ تفضلوا استاذ يوسف ولا سي بدر. واخا فازي سي بدر. داكور. المهم نقدروا نهضروا على لي زيتاب ديال un article surveille généralement le plus ou moins systématique, c'est possible. Là, ça va prendre du temps un peu. Je vais essayer de résumer les choses. D'accord. Donc, je vais partager avec l'ensemble des doctorants, soit les حاضرين معنا soit مع بيانات community soit مع اللي في لو ريزو ديال اللي سو لينكدين و نيمبورت واحد l'article pilote que j'ai beaucoup apprécié où les filles ils ont respecté une bonne démarche. C'est un article SCBIR, une bonne démarche sur surveille. Donc ils ont commencé par l'abstract اللي يقدروا l'abstract كيهضروا فيها على le phénomène en général. وهذا الابستراكت هذا هضروا فيها على سكو سي كوا التارجت يعني البيربوز ديال الارتيكل. ومن بعد هذا باش داروا ils ont introduit le sujet وهضروا على لي سيكسيون ديال الارتيكل اللي قادوه
وعاد باش هضروا على الانفورميشن سورسز c'est-à-dire لا سورس نقدروا من جابوا هذوك لي بيبرز اللي يقدروا يصوبوا بها هاد الريفي ليتراتور ذكروا ويب اوف ساينس هضروا على ساينس دايركت وهضروا على اكسبلورر ديال اي 3 جو وهضروا على لا سي ام وعاد باش ils ont expliqué هذيك study collection يعني comment ils ont fait la collection ديال les données. Ensuite, ils ont parlé de la recherche, l'approche de la recherche, qui fait l'éligibilité des critères. Ils ont bien le query, comment ils ont, كيفاش قدروا يديروا la recherche des articles, استعملوا واحد الكويري باش قدروا يديروا هذوك وهذيك الكويري عطات واحد لونسومبل ديال لي ريزولطا هذاك لونسومبل ديال لي ريزولطا ils l'ont classifié par exemple سكوب شحال فيه اي 3 شحال فيه ويب اوف ساينس شحال فيه اس ام شحال فيه وعاد باش ils ont fait le remove ديال لي بيبر qui sont dupliqués هذا باش عطاهم واحد الفاينل سيت اللي عطاهم واحد لونسومبل ديال لي بيبر ومن بعد هضروا على لا تاكسونومي واحد الحاجه مهمه اللي كتكون بزاف في لي سيرفي لا تاكسونومي هي مثلا كنشد لو سوجي ديالي كنقسمو على دي زاكس بحال رود ماب ديال السوجي ديالي مثلا عندي الكلاود شنو هما لي زاكس ديالو لي كومبوزون دي كومبوننت ديالو التايب ديالو مثلا وكنبدا نديفلوبي في واحد لاربر ولا واحد لو غراف كنسميه لا تاكسونومي ومن بعد هذا باش بداو كيهضروا على كل تكنيك بوحدها مثلا جاو دواو بداو كيسيتيو في مثلا هاد لونسومبل لي زوتور ils ont défini هاد لا تكنيك كوم سوي هاد لونسومبل لي زوتور ils ont défini لا تكنيك كوم سوي هاد مثلا هاد لي زوتور ils n'ont pas parlé هاد ما هضروش على هاد لي زالغوريثم عاوتاني نديروا واحد لو طابلو اللي هضروا فيه على لي تكنيك وهضروا فيه على لي ريفيرونس يعني ils ont cité les numéros de référence اللي كاينين تماك لي تكنيك عطاو النيميرو دو ريفيرونس عطاو على دواو على داتا سيت ودواو على لي ميتريك اللي هضروا على اللي انفوكاهم كل اوتور ومن بعد هذا باش صوبوا ان غراف اللي فيه ليفولوسيون ديال لي فورس سيانتيفيك في هذاك لو دومين ديالهم يعني باغ اكزومبل في 2017 كان واحد لونسومبل ديال 120 ارتيكل من بعد في 2018 الى في واحد الاوس تاع 200 وهذا باش بدا كنقص شويه في 2020 مع لا بانديمي وداك الشيء وهذا باش بدا كيرجع شويه في 2021 يعني واحد لا كورب ديال ليفولوسيون ديال لا ريشيرش في هذاك لو دومين ابري ils ont clôturé بواحد la discussion et ils ont conclu. Donc, هذا واحد le modèle des surveys اللي غنبارطاجيه معكم ويقدروا يتبعوه لي دكتورون. Ils peuvent dupliquer, plutôt ماشي dupliquer mais plutôt يكتبوا على نفس المنوال parce que j'ai apprécié comment s'inspirer. Comment ils peuvent s'inspirer ou bien s'inspirer. Exact. زوين عجبني le contenu ديالو. Donc c'est tout pour moi. Donc, en fait, en fait des recommandations plutôt par rapport à une recherche, plutôt une revue de littérature systématique. Donc, il y a un certain nombre d'étapes à suivre. Une telle revue, ça commence avec tout d'abord une étape préparatrice dans laquelle on doit forcément spécifier la question de recherche. Donc, j'insiste sur ce point-là parce que c'est ça ce qui fait la différence entre une revue de littérature systématique et le reste des revues de littérature l'autre. Donc deuxième chose, il faut rédiger un protocole à vrai dire de recherche qui va permettre de prévoir l'ensemble des étapes qu'un doctorant va suivre avec la revue de littérature systématique. Donc, d'après, il y a une stratégie de recherche. Donc, faire de la stratégie de recherche, normalement, il doit définir et écrire. Donc, la stratégie qui va déployer ou qui va suivre et aborder de la recherche, plutôt de la revue de littérature systématique. Et un point très très essentiel, il faut, avant de commencer la recherche, la revue de littérature systématique, la vérification de l'existence d'une revue déjà dans le même contexte et qui répond à la même question de recherche.
Alors, la deuxième étape, ou la deuxième phase, il faut définir et sélectionner et bien choisir les bases de données. On a les articles qui sont publiés dans des journaux, ou les journaux ils sont indexés sur des bases de données, les 3E, le Scopus, le World of Science, donc Springer. Donc il y en a vraiment plusieurs bases de données. Donc il faut sélectionner vraiment les bases de données. On a à l'avance qu'il y a des bases de données, des journaux qui sont déjà plus orientés maintenant ingénierie que biomédical ou là médical plus ou là science plus qu'ingénierie. Donc il faut vraiment bien viser les bases de données sur lesquelles les requêtes responsables de recherche. Donc puis après, il faut lancer la recherche, bien sûr en respectant la stratégie et à chaque fois l'adapter. حيتاش ماشي كرا حطيت ان بروتوكول دو ريشيرش ولا حطيت ميثودولوجي دو ريشيرش صافي راه تما غادي نبقى هو اللي غادي ندير نو سي à chaque fois il faut adapter les soi-disant le protocole de recherche d'IELCOM pour trouver les articles les radis répondent correctement ce que vous cherchez. Donc la quatrième phase, peut-être la cinquième, donc il faut vraiment utiliser un logiciel de gestion bibliographique. Donc, un logiciel de gestion bibliographique, vraiment, où je peux vous assurer qu'à un certain moment, vous allez être perdu. Trop d'informations et tue l'information. Donc, les articles, donc en général, qu'est-ce qu'on décide? Une telle situation, on recommence dès le début. Et donc, on recommence dès le début une thèse. C'est pas toujours facile. Hein? Et puis après, donc, là, quand tu as l'analyse des documents, donc, je mets un logiciel de gestion bibliographique, c'est l'analyse des documents, les télécharger. Donc, l'analyse des documents, un protocole, donc, en toute franchise, je ne peux pas dire qu'il y a un seul protocole qui est le filtre. Par un filtre, donc qui par inclusion, qui par exclusion, qui par inclusion et exclusion. Donc on a l'article qu'on قراه تنشوف مثلا le titre واش ça colle pas, si ça colle pas automatiquement تنحيدو ما باقيش كنطلع على les mots clés ولا le contenu ديالو بان لي le titre شويه غادي مع داكشي علاش كنقلب. دونك هنا غندوز نشوف الكيوردز باغ اكزومبل واش داكشي اللي كاين فيه راه يريبون ولا تري رابروشي سو كو جو شيرش. الا كان قريب سي بون دونك جو بو لادوبتي جو بو لانكلور. باش نعاود ندوز ليطاب وحده اخرى ثاني اللي هي اش نشوف لابستراكت مور لابستراكت نشوف لانتروداكسيون. دونك il faut poser في هاد ليطاب دي ولا في هاد لا فاز ديال l'analyse des documents tout simplement un filtre, d'accord, qui va vous permettre de distinguer et de prendre seulement les articles qui ont une valeur ajoutée بالنسبة la recherche اللي نتوما خدامين عليها. Puis après, une fois تساليو هاد les articles هادو, la deuxième étape, l'étape suivante, il y a l'extraction des données اللي تخدموا في هادوك les articles et bien sûr une revue de littérature systématique. Elle est faite pour tirer des conclusions. Elle est faite pour tirer des synthèses et pour répondre à la question de recherche dès le départ. Donc en gros, je pense à les phases que je conseille à suivre pour former la revue de littérature systématique et répondre, à vrai dire, à une question de recherche qui a été posée dès le départ. D'ailleurs, la période de la thèse, en général, on fait beaucoup de recherches. On fait beaucoup de recherches sur des revues de littérature systématique. Là, on essaie de former tout le temps des revues de littérature systématique d'une manière liée implicite. Parce qu'on se pose tout le temps des questions et on commence à faire de la recherche. D'accord? Alors, qui dire la revue de littérature systématique? Au marche, effectivement, c'est de la revue de littérature systématique. Alors, pour avoir pratiquement parlant, donc, qui dira? Donc, j'espère que j'ai arrivé un petit peu à donner une vision de l'ensemble des étapes liquides d'Aro. Au Kifgil, tout à l'heure, il y a plusieurs types de revues de littérature. Donc, je peux partager avec vous un petit document que j'ai trouvé sur Internet et que je juge très, très important. Donc, si le temps le permet, bien sûr.
D'ailleurs, قبل ما ننسى فاش كنكونوا خدامين في des revues de littérature que ça soit systématique ou autre en général les articles كيتكتبوا بواحد la méthodologie اللي هي كتسمى اللي مغاد donc كنبداو بالintroduction la méthodologie les résultats et discussions puis après une conclusion particulièrement les revues de littérature systématique il y a une méthodologie que vous pouvez utiliser هي اللي كتسمى la méthode Prisma. Donc Prisma هي preferred reporting items for systematic reviews and meta-analysis. Donc هاد la démarche là, la méthode كتعطيني في كل partie من l'article ديالي qu'est-ce que je dois mettre, qu'est-ce que je dois faire. Donc par exemple l'introduction au début de l'introduction voilà ce que je dois mentionner. Deuxième partie de l'introduction voilà sur quoi je dois parler. La fin de l'introduction voilà avec quoi je vais conclure. Et c'est la même chose pour le reste. Malheureusement, par exemple, donc une autre rencontre, bien sûr, si vous le souhaitez, juste pour se focaliser là de la méthode Prisma, parce qu'elle est vraiment très très importante la rédaction d'une revue de littérature, en particulier systématique. Donc je ne sais pas, est-ce que j'aurai le temps juste pour présenter avec le document en 2 secondes? Ah, pas vraiment 2 Oui, secondes. bien sûr. On a rentré le partage. Avec aussi qu'il y a pas mal des gens qui ont des questions à la fin de la rencontre pour qu'ils puissent la poser. Ah, d'accord. Non, c'est sûr, c'est sûr. Bien sûr. J'arrête la présentation, c'est aussi. D'accord. Et vite fait. Oui, bien sûr. باش نقدر نتكلم. وهذا الشيء اللي قلت خصو ورقة وستيلو، خص الواحد يبقى Il n'y a pas de souci, donc on peut... On rejoint l'enregistrement à انا جوستومون عرفت زعما حيت هادشي فيه لي زيتاب فيه من فريمون منهجيه اللي تبعها الصراحه الواحد يدير ان تري بون طرافاي. Il doit le couronner par une publication. يعني واحد ضرب سماره ما كاينش لا شي يضيع هذا لو طرافاي ديالو. Donc je sais pas est-ce que vous recevez l'écran là? اييه. Voilà. Alors, كيف قلت لك راه كاينين plusieurs types ديال les revues de littérature. Donc c'est un arbre de décision اللي يقدر يعاون n'importe quel doctorant ولا chercheur بغا يخدم على les revues de littérature. Donc il y a un certain nombre de questions. Vous répondez soit par oui, soit par non, ou rediriger comme automatiquement la revue de littérature la plus appropriée d'Exil Libre tout Dieu. Donc par exemple, est-ce que vous voulez rassembler toutes les données donc probantes sur un sujet en particulier? Si sinon, donc là il faut parler, là il faut adopter une revue de littérature narrative à vrai dire. Donc si c'est oui, donc il faut savoir est-ce que votre équipe de recherche est-elle composée de 3 personnes en plus? Donc ça revient pour appuyer ce que j'ai dit tout à l'heure parce que une revue de littérature là ça est bzaf dira بوحدك surtout que chaque jour on a des articles جدد qui publient. Et donc, c'est pas vraiment une tâche ou là une mission qui est simple. Donc, si oui, c'est-à-dire si vous êtes une équipe qui est composée de plusieurs personnes, donc là, à vrai dire, tu aussi le temps. Est-ce que le temps que vous disposez, donc, il est de 12 à 18 mois? Donc, ça prend vraiment du temps si on veut travailler, ou là, on veut faire un travail de qualité, un travail très consistant. Alors, dans ce cas-là, si on n'a pas le temps, à ce moment-là, on peut adopter une revue de littérature rapide. Alors, si oui, donc, il faut voir, le sujet et les générales, c'est-à-dire, est-ce qu'on a plusieurs questions de recherche? Si c'est oui, donc là, on parle d'une revue de type Scoping Review. Alors, sinon, c'est-à-dire si j'ai pas plusieurs questions, je vais me poser une autre question. C'est-à-dire, par exemple, est-ce que je fais la synthèse d'autres revues systématiques sur mon sujet? Alors, si oui, je vais faire un umbrella review. Le cas اللي قالت قبيله استاذه اسماء على un tableau اللي كنحط فيه en fait كل ريفيو شنو فيها وفيه vers la fin un lien vers l'article réel اللي كان résumé. Alors, si j'ai une question de recherche qui est bien formulée et bien ciblée, à ce moment-là, je peux parler d'une revue qui est systématique et qui répond, à vrai dire, à ce que j'ai posé comme question de recherche. Alors, même les revues systématiques, bien sûr, on peut utiliser des méthodes statistiques pour, à vrai dire,
évaluer, d'accord, et synthétiser, notamment l'objectivité des résultats trouvés dans les revues systématiques. Parce que qu'il y a des revues systématiques pour affirmer ou là non, ou là tirer des conclusions des recherches les déjà déroulées. Si c'est le cas, je peux m'orienter automatiquement à ce qu'on appelle une méta-analyse. Alors, je peux partager avec vous ce document le groupe. Donc, là, je peux le partager aussi, s'il y a possibilité. Donc, je pense que c'est quelque chose qui c'est une bonne référence, c'est un bon mini-guide, d'accord, qui peut aider. Autre chose, j'ai un petit site, je ne sais pas est-ce que je l'ai ici, il est là. Voilà, donc What Reviews Right for You, c'est un site qui en répondant à un certain nombre de questions, automatiquement, il va me dire quelle est la bonne revue de littérature que je peux adopter. Donc, d'un autre côté, il a bien la Prisma, les étapes, plutôt les étapes, qu'est-ce que je vais faire par partie d'article. Donc, là, j'ai un formulaire de Prisma dans sa version 2009, donc une checklist, d'accord, une checklist. Voilà, le titre, ce qu'on fait, l'abstract, ce qu'on fait, l'introduction, les parties de ce qu'on fait, la méthodologie, etc., etc. Donc, je peux partager aussi avec vous des documents s'il y a moyen. Donc, voilà. C'est très intéressant. Voilà. D'accord, ça marche. Voilà. Merci beaucoup, Youssef. Merci beaucoup, Badr. Alors, une question de la part de Zineb. Alors, Zineb qui demande par rapport au nombre des articles nécessaires pour faire une RLS bien détaillée. Est-ce que vous pouvez nous recommander des outils ou bien des plateformes pour la gestion de la bibliographie? Alors, Zineb, pour la gestion de la bibliographie, quand Youssef دار واحد l'atelier, غترجعي القناة ديالنا على اليوتيوب وفعلي الجرس وديري سبسكرايب غتلقاي واحد الحلقه خاصه بلا جيستيون بيبليوغرافي ديال مانديلي وكانت واحد الحلقه ايضا مع السي بدر هي كانت تري انتريسون تري ريش دونك تقدروا تتبعونا في هذيك اليوتيوب ولا تلتحقوا ب لو جروب تيليجرام اللي عندنا هذا باش بارطاج. Alors la question ديالها هي le nombre des articles nécessaires pour faire une RLS bien détaillée. Si vous avez une idée ou la chose. Pour le moment, le nombre هو اللي غادي le moteur de recherche هو اللي كيعطيك le nombre من بعد ما كندير لا remove ديال les redondances les duplicatas. كاين plutôt on choisit واحد l'intervalle temporel مثلا le nombre d'années. أنا je préfère choisir les 3 les 4 ans ce qui est récent. Voilà. Et هنا عندنا هاشم أمزل il veut poser une question. Oui, مرحبا سي هاشم. السلام عليكم. اولا بعدا كنشكر جميع الاساتذه على هذه الفرصه القيمه اللي تحتوا لنا. شكرا بزاف لكم، الله يجازيكم بخير. بون عندي لكم دو كيستيون. لا بروميير كيستيون هي تنقولوا بلي لا روفي دي ليتيراتور سيستيماتيك خاصها تكون اكزوستيف et en même temps il doit se baser كما قال الاستاذ يوسف il doit se baser sur des références de qualité ولا des bases de données de qualité. دونك لا كيسيون عندي هي كيفاش نقدر نجاوب على هاد الجوج ديال التساؤلات انها تكون en même temps exhaustive et en même temps انها تكون basée sur des références ولا des journaux de qualité. هذه لا كيسيون الاولى ديالي. لا كيسيون الثانيه هي واش يمكن ليا نانتيغري في لا روفي دي ليتيراتور سيستيماتيك لي كومونيكاسيون اي لي تيز. Voilà, donc mes deux questions. Merci pour vous. بالنسبة لا كيسيون ديال لي ريفيو كاينين دي plutôt des bibliothèques qui sont référencées بحال E3G Explorer، كاين ACM، كاين Elsevier Springer Elsevier، وكاين سيونس ديريكت. دونك هادو لي ريزولطا ملي كتبغي دير في جوجل سكولر لو ريزولطا ديالك اون ليميت هادوك لا ريشيرش ولا اون في لو فلتر ديال لي ريفيو في هاد لي بيبليوتيك كي سون كونو، سبرينغر، E3G، سيونس ديريكت، ويب اوف ساينس، ACM.
Donc voilà, وبالنسبة les thèses يكونوا في الرevue de littérature, à mon avis يديروا لكن في une section, c'est juste un opinion, une section à part. ما عرفتش الأستاذ يوسف واش غادي يتفق معايا ولا لا. الأستاذ يوسف Bon, معك سي بدر. دونك شكرا على السؤال سي أمزيل. C'est vrai, donc une revue de littérature systématique, ça تكون exhaustive, ça c'est sûr. Comment dirais-je, normalement, parce que dans la recherche d'IALI, c'est un mot que j'ai déployé tout à l'heure, où ça doit être un accompagnant de tout chercheur, ou l'œil critique. D'accord? Donc, je ne vais pas me baser à n'importe quoi, avec beaucoup de respect. Mais c'est vraiment un travail que je juge dès le départ que c'est un travail qui est très consistant, où il y a vraiment, par exemple, le nombre de citations d'elle, ou par exemple les références d'elle, donc c'est exhaustif, c'est-à-dire on va dire il y a vraiment ça qu'on est exhaustif, c'est qu'on est non exhaustif. J'importe l'ensemble. Après je commence à filtrer. Donc quand je suis non exhaustif vers ce qui est exhaustif, c'est-à-dire j'essaie de me limiter à vrai dire juste les articles les qui ont le choix d'y qui répondent les critères de sélection d'Yaoui. Ce qui fait mais le départ, je vais me baser là des articles qui sont issus des journaux qui ont un poids. On a fait bien quoi, qu'il y a des journaux qui sont vraiment des journaux très sélectifs, ou qu'il y a des journaux qui, à vrai dire, le taux de l'acceptation des journaux qui est là par rapport à d'autres journaux. Donc, dès le départ, je vais me focaliser à la catégorie des journaux, la catégorie des publications. Maintenant, pour intégrer des conférences, intégrer des thèses, oui, pourquoi pas. Donc, je peux les intégrer, mais parce que la thèse, c'est une publication. Alors, le jour J, on est en train de soutenir la thèse d'Yalna, on est en train de faire la publication des travaux d'Yalna. كاين دي كا اللي parfois كاع كتحط مثلا في لا تيز ديالك ان ارتيكل qui n'a pas été encore publié في un journal où le jour J on le présente et donc c'est une publication. Quand en fait, on se réfère bien sûr la compétence ou la connaissance et la valeur des profs tabarakallah ديالنا qui évaluent le travail ديال سميتهم ديال différents doctorants, y compris les thèses à la bras. Les conférences, oui, d'accord, oui, mais il faut être sélectif. Vraiment, il faut être sélectif. Alors, j'espère que j'ai répondu à la question Samdil. Je reviens à la question qui a été posée par la dame Del Goubilat sur le nombre des articles. Il n'y a pas de limite, d'accord? Ou je pense que déjà, ce que j'ai présenté par rapport à l'ensemble des intervenants une recherche, plutôt une revue de littérature. Mais recherche revue. D'accord, donc une revue de littérature systématique. Vraiment un nombre les intervenants. Et la durée, من 2 ans. Pas forcément, d'accord, mais ça peut aller. D'accord, elle a la question de recherche, elle a le domaine de recherche, il y a vraiment beaucoup de paramètres. Elle a la méthodologie, la personne qui fait de la recherche, donc ça varie. Mais il n'y a pas un nombre spécifique les articles sur lesquels on va se baser pour mener une revue de littérature systématique. Donc, c'est très relatif. Les publications, c'est très relatif. Le domaine de recherche, il a quelqu'un qui fait chimie, mais je sais pas qui la gestion, mais je sais pas qui fait l'informatique, mais je sais pas qui fait la biologie. Donc c'est variable, d'accord? C'est vraiment variable.
Très bien, merci. Quelle est la question de Monsieur Reda? Des astuces et conseils pour faire une publication indexée en termes d'acceptation, délai de réponse, etc. Je crois من الأحسن نخصصوا لها soirée بوحديتها على القضية ديال la publication, la rédaction et la publication des articles. شنو بان لكم؟ Oui, c'est consistant. Déjà, c'est un sujet. ان شاء الله دونك نحاولوا ان شاء الله نديروا بحال هكا نيت وتكون اورينتي ريداكسيون اي بوبليكاسيون ديال لي زارتيكل داكور مسيو رضا. الوغ مادموزيل هناء بغات تاخذ الكلمه. وي الا كانت مازال معنا. السلام عليكم ورحمة الله. دونك الصوت مسموع. دونك أول حاجة الله يجازيكم بالخير هادشي اللي زعما وضحتوا لينا سي تري انتريسون سورتو بور لي ديكتورون اللي هما ديبيوتون. أنا جي باسي 3 ans في لابيل وكنستافد بور لا بروميير فوا كنسمع شي حوايج ما كانش عندي حيت في الأول اللي غيوجهني. زعما كنشكركم جدا على هذه المبادرة. دونك انا اول حاجه سمعت واحد لو تيرم تاكسونومي ما فهمتوش الا كان ممكن زعما تزيدوا تفسروه لينا اكثر. وعندي une question على لي زارتيكل كي نون با دو ريزولتا اللي هضر عليها الاستاذ يوسف. داك لي زارتيكل كي نون با دو ريزولتا نورمالمون واش غتكون عندهم اون فالور الا تبعوا شي ديمارش معروفه؟ يعني مثلا هذاك لو شيرشور راه قال انا جي ابليكي واحد لا ديمارش وتبعتها ودرت تيل شوز وفي التالي ما لقيتش واحد الريزولطا. في هذه الحاله كتكون عنده اون فالور ولا غير صافي بس كندير لا ريشيرش ما لقيتش اون ريزولطا وصافي؟ وباقي لي واحد لا كيسيون على الاستاذ يوسف هضر على يعني بوزيو لا كيسيون دو ريشيرش بور فيغ ريفيو سيستيماتيك. هذيك لا كيسيون دو ريشيرش الا كان ممكن توضح لينا اكثر زعما كيفاش هاد لا كيسيون دو ريشيرش؟ واش كنبقى نقرا وكنبدا نحط دي كيسيون نلقى لهم دي ريبونس ولا كيخصني نلقى واحد لا بروبليماتيك ونحاول نخدم عليها؟ الله يجازيكم بالخير. بالنسبه نجاوب على التاكسونومي نجاوب على جوج ديال لي كيسيون لي زوطخ استاذ يوسف جو ليس لو بليزير دو ريبوندر. D'accord, donc بالنسبه للتاكسونومي tout simplement une taxonomie c'est une classification. دابا مثلا مشيت للسوجي ديالي قريتو جي انيميري لي زاكس ديالو جي انيميري لي بيليي ديالو كندير لا تاكسونومي كندير هذيك لا رود ماب سو فورم داربغ. دابغ باغ اكزومبل كناخذ مثلا عندي واحد لو نو اللي هو مثلا سوجي كلاود كنقسم على جوج ديال 3 ديال لي نو هذاك لابغ ديالي. دونك لي فوي ديالو مثلا عندي كلاود عندي هنا مثلا تيب دو كلاود. دونك on parle de typologie, on parle de features, fonctionnalités et on parle de voilà. donc عندنا كلاود عندنا typologie عندنا classification. on a par exemple utilisation مثلا في les autres domaines نقولوا blockchain, IoT, big data, etc. par exemple features غندوي على l'élasticité غنهضر على PO news غنهضر على load balancing غنهضر على لي فيتشرز ديال الزونين مثلا الفي بي اس. وبالنسبه لي تيبولوجي مثلا درت واحد لو نو في تيبولوجي في هذاك لاغ ديال لا تاكسونومي غنقدر مثلا نهبط ندوي مثلا نقول راه فيها البوبليك وكاين بريفي وكاين الهيبريد ainsi de suite. بحال دابا ان اربر كنحاول نديفلوبيه هذا سكون بار دو لا تاكسونومي. لا كيسيون الثانيه بارابور لا بروبليماتيك انا ا مون افي la problématique c'est quoi? La problématique à laquelle on répond c'est le future work ديال les articles اللي كنقولوا. à mon avis اللي كنمشي كنشوف اما perspective اما future work كنسيليكسيونيهم كاملين ياك ومن تماك جو فورمول كنقول مثلا راه ما خدموش على هذه ناويين ان شاء الله يخدموها في لو فيوتور. كندير واحد لو فيوزيون باش كنصوب واحد لا كيسيون ديال البروبليماتيك. يعني هذيك لو فيوتشر ورك ديال هذيك لا بيرسبكتيف لو فيوتشر ورك ديال ان ارتيكل سي لا بروبليماتيك ديال نوفيل ارتيكل. هذا ا مون افي. بور لي زوتر كيسيون جو ليس السيد يوسف يجاوب عليهم. واخا اسمح لي عافاك غير دقيقه استاذ على قبل لا تاكسونومي. دونك غير باش نشوف واش فهمت مزيان الا كان ممكن. يعني لا تاكسونومي على ما فهمت هي لا ديفيزيون ديال واحد لو سوجي ديالي اون تيتر و سو تيتر ياك. يعني بحال كنبقى كنديفيزي لو سوجي يعني بحال لي اون
اون تيتر يعني كنلقى فيه مثلا يعني بحال هكاك ولا ما فهمتش. سي با ان تيتر بحال قلتي مثلا عندي واحد لو دومين الا دخلتي مثلا مشيتي لجوجل ايماج ديري باغ اكزومبل رود ماب ديال جافا سكريبت غيعطيك مثلا لي فيتشرز ديال جافا سكريبت ولا سو فورم داربر يعني لا فاسون افيك لاكيل هذاك لو سوجي ديال جافا سكريبت بور لو ميتريزي شنو هما لي زاكس ديالو شنو هما هي باغ اكزومبل دي تيب دو دوني لي داتا ستراكشر اللي فيه عندك واحد ليكزومبل جافا سكريبت مثلا سي ان اربر ولا رود ماب اون رود ماب سو فورم داربر بور كون بويس كادري هذاك لو سوجي sauf si voilà c'est la définition oui. وصلت الفكرة الله يجزيك بالخير. Alors, pour répondre à vos deux questions, Madame Hala, c'est vrai que le fait de ne pas trouver des résultats est peut-être considéré comme résultat. Oui, mais les articles, ils acceptent, les journaux, pardon, ils acceptent ce genre d'articles. Je me rappelle très très bien qu'il s'est vient à maintes reprises quand on a lancé des appels des chercheurs, les expérimentations, les déroulements des résultats satisfaisants, ils savent lire. Donc il y a des journaux qui acceptent ce genre d'articles, il y a d'autres qui l'acceptent pas. D'accord, donc il y a un qui va t'certoler et va dire voilà la partie hadi c'est déjà ma fait une contribution ou là déjà de date ou là هادشي ماشي كاينين d'autres recherches اللي داروا لقاو des résultats حسن هادشي هذا. D'accord, donc على حسب لا كنقولوا على حسب le protocole على حسب la politique plutôt ديال الجورنال. D'accord, وعلى حسب la vision ديالته ماشي كلهم accepter ce genre de résultats ou ماشي كلهم accepter ce genre d'articles. D'accord, donc il y a des journaux qui laissent passer ces articles avec des résultats entre parenthèses marqués mzianin. D'accord, mais ce sont des résultats. Pour la question de recherche, alors ça dépend le niveau sur lequel on parle. Moi, je pose une question de recherche par rapport à mon sujet dans sa globalité. Où là je pose des questions de recherche par rapport à une étude que je veux juste mener. Parce que normalement un sujet de thèse, il doit être décomposé en plusieurs parties. Donc, quelle fait une seule publication, quelle est décomposé en plusieurs publications. J'invite les gens à décomposer باش ما مزيان بزاف ديال الحوايج مزيان لي بوبليكاسيون ديالهم مزيان بار لا سويت فاش كيبداو الناس كيدفعوا لي بوست دونك سي كون امبورطون. الوغ الا بغيت نفورمولي une question de recherche ça dépend عاوتاني لاش لو دومين دو recherche اش انا خدام دونك كنحط une question هاد la question doit être vraiment bien formulée il doit être objective où je fais en sorte qu'il va avec la population d'études اللي أنا بغيت نخدم عليها. Par exemple, واش الناس ديال مراكش كيبغيو واحد لو برودوي اكس لا ما تيبغيوش واحد لو برودوي اكس. واش مثلا هذاك لو برودوي اكس الى بروبوزاتو اون اوتر مارك راه غادي يكون كونكورونسيال الاولاني ولا لا. Donc une question اللي عندها une réponse que je peux tirer من دوك les données اللي غادي نلقى directement. Donc كيف قلت لك ça dépend c'est juste un exemple mais ça dépend sur quoi vous travaillez. Donc voilà. Là, je vais partager avec l'ensemble de le groupe des journaux qui acceptent ce genre d'articles de surveille. Parfait, c'est une très bonne chose. Voilà, parce que c'est facile de les trouver, c'est pas difficile. Il suffit de mettre Google Scholar
وغادي نختار لي بيبليوتيك اللي انا بغيت شي 3 2 بلس شي اللي قلت ندير لو فيلتر عليهم ونطابي لو مون سورفي وكم سا غيكون عندنا واحد لونسومبل ديال لي جورنو. كاين ايجاكسا مي ايجاكسا يفو فريمون ان ترافاي تري كونسيستون. كاين اي جي اس او سي فريمون كاين هذوك لي جورنو ديال كو 1 كو 2 مي بحال ام بي دي اي بحال هنداوي سون دي جورنو اندكسي qui acceptent des surveys. Je pense qu'on a une autre question de Mme Jihad. Je ne sais pas est-ce qu'il est toujours parmi nous ou pas. Donc, Oui, je suis encore parmi voilà. vous. Donc, vas-y. Donc en fait, pour stipuler, en fait, pour dire d'une autre manière ma question, supposons que je travaille sur une thématique bien particulière, en fait, je souhaite mettre en application une nouvelle technique dans un domaine particulier. Sauf que pour définir ou connaître cette nouvelle technique, je n'ai pas trouvé beaucoup d'articles scientifiques qui traitent cette technique. Et donc, je souhaite en même temps rédiger un article de l'état de l'art, en fait, une revue de littérature synthétique. Est-ce que je peux le faire en se basant sur le nombre limité d'articles que j'ai trouvé qui ont traité cette thématique particulière? C'est-à-dire, c'est vraiment un nombre limité. Je suis sur 6 ou 7 articles que j'ai trouvés qui ont traité cette nouvelle technique. Donc, je ne sais pas si en termes de référence, ça va être suffisant pour que mon article d'état d'art soit accepté au niveau des revues indexées. Bon, à mon avis, je pense que c'est très difficile, d'accord? Parce que pour rédiger une revue de littérature sur 3 ou 4 articles, donc ça va être considéré, ou là, il va être considéré comme étant une analyse des 4 ou 5 articles que tu as trouvés. Mais ça m'étonne que la recherche directe l'a fait faire 3 ou 4 articles, sauf si هادشي ما عمرو carrément ما تدار كاع. وإلا ما عمرو ما تدار كاع carrément, même les dernières années, je pense que c'est une bonne chose pour vous. Parce que là, vous êtes en train de travailler sur quelque chose qui est جديدة, شي حاجة عمرها تدار, c'est très intéressant, quoi. Et justement, en fait, c'est le cas. C'est une nouvelle technique en marketing digital qui vient d'émerger aux États-Unis, mais qui n'a pas vraiment touché le marketing digital au Maroc. Et donc, je suis en train de voir le degré d'utilisation de cette technique au Maroc dans un secteur particulier. Mais en fait, déjà, quand pour la définition de ce concept, les composantes et tout ça, j'ai pas trouvé beaucoup d'articles. Ils sont vraiment un nombre limité. C'est des articles en anglais ou des articles écrits en Ukraine, quelque chose comme ça. Mais je suis vraiment sur un nombre très très limité d'articles qui traitent cette thématique bien particulière. Mais pas ce que اللي قلت لك سعداتك ياك. Un avantage ou un inconvénient sincèrement. Par contre, au niveau de la revue de littérature, je ne trouve pas beaucoup de références. Je ne sais pas si ça va impacter mon travail. C'est-à-dire, quand j'ai demandé par-ci par-là, on m'a dit que plus tu as des références, plus ton travail est valorisé. Donc là, je suis sur un travail qui n'a pas beaucoup de références scientifiques. Mais par contre, si tu as en fait bien fait l'étude expérimentale, d'accord? Je pense que ça va être une bonne chose parce que là, tu es en train de travailler sur quelque chose lié جديدة ما كايناش. C'est un champ اللي هو vierge, donc أنا كيعجبني نخدم صراحة على le genre des sujets, c'est que تيكون un champ vierge. Donc il y a beaucoup de choses à faire dedans. Donc même la recherche directe, ça va ouvrir d'autres horizons de recherche pour d'autres doctorants. Donc c'est une très très bonne chose, mais certainement tu vas galérer un petit peu. C'est sûr, c'est le cas. C'est sûr. انا برايي لي دومين بحال هكا ولا لي سوجي بحال هكا اي حاجه خرجتيها غتكون مرحبا بها. هذا من جهه اخرى الا عندك ان سوجي اللي غتخدمي عليه et tu vas utiliser des techniques qui sont utilisées ailleurs.
هنا غدير لا ريفي دو ليتيراتور ديال هادوك لي تكنيك فين كانوا يوتيليزي غتهضري عليهم ولكن dans un autre domaine زعما بحال بيان سور tu vas mentionner هادوك لي travaux في لو دومين ديالك اللي عندهم علاقه بلو سوجي سي سور ولكن اللي غتهضري على ديك لا تكنيك يوتيليزي ضروري غدير هي لا ريفي دو ليتيراتور ديالها فين استعملات وشنو النقائص ديالها وهذا او لا الا كانت شي تجربه اللي دارت على شي داتا في ان اوتر بيي وتجربه غتعاود في لو بيي ديالك نفس الشيء غتهضري على تجربه في ان اوتر بيي وفي لي اوتر بيي اشنو عطات وحنا دابا même dans d'autres pays, dans les pays occidentaux, c'est encore c'est très récent comme technique. Donc je n'ai pas trouvé d'études empiriques qui a été faite sur cette technique. C'est surtout des reviews qui expliquent ils sont à peine en phase d'explication de cette technique. داكور انا غنحكي معك اللي قلت لك مغامره ولكن هو مغامره دون لو سونس بوزيتيف يعني كما قلت لك اي حاجه درتيها مرحبا بها يعني داك لا كريتيك ما غاديش باسكو بحالك قلالين بهذا المعنى هذا ما كاينش منافسه. D'accord, sauf que c'est un peu limitant en termes, surtout quand tu veux rédiger, donc tu dois te référer à la littérature, soit je dois sortir carrément de ma thématique ou d'autres domaines plus généralistes, sinon il abrite dans ma thématique spécialisée, ما كنلقاش ليه beaucoup de références. ان شاء الله غتوصلي شي حاجه زوينه ان شاء الله. ان شاء الله merci beaucoup. هذا تحمل D'accord. Merci. دوش جون مع في هذا الشيء اللي سوجي ديال لا ريشيرش ياك سي بدر ما سخيناش الحديث دوش جون. Oui, oui, ouais, donc احنا الحمد لله on est toujours là donc en cas de besoin ولا أمسيات بحال هكا juste pour le partage ça fait vraiment plaisir لأنه الإنسان ما عرفتش انا كي قلتها لك ديك النهار سي ان برينسيپ الا ما زيدت شي حاجه على الدنيا انت راك غير زايد عليها دونك يفو بارطاجي يفو سونتريدي ما فيها حتى شي باس دونك علاش لا دونك حنا اوني لا اوني بري بور كولابوري اوني بري بور اورينتي داكشي باش قدرنا الله ولا باش عرفنا الله سبحانه وتعالى راه ça va nous faire le grand plaisir de le partager avec vous. Ora, ça ne veut pas dire qu'on est positionné في بلاصه دونك بحال كنديروا كاين فريق بيننا وبينكم لا راه تنتعلموا حتى حنا واحد المره كنا دي دكتورون حتى حنا on a partagé la galère de la thèse حتى حنا on a partagé les soucis de la thèse on sait très bien زعما on est très conscient de ce que vous dites وراه بزاف ديال الحوايج كنتعلموهم حتى حنايا وحنا كنوجدوا هاد لي ديسكوسيون هاد لي بريزونطاسيون وبزاف ديال الحوايج كنتعلموهم من لي كيسيون ديالكم بعض المرات كاين دي كيسيون كيطرحوا لا اون با دو ريبونس دونك خصنا نمشيو نقلبوا عليهم ونجيو دونك راه سي ان ايشانج سي با ان كور سي با اون بريزونطاسيون سي ان ايشانج بي ديريكسيونيل بغينا حتى حنا ما كرهناش وجانسيست على داكشي اللي قالت استاذه اسماء في الاول كاع واللي كتقولوا ديما ما كرهناش منكم حتى نتوما دونك يلقاو دي جون اللي يديروا دي بريزونطاسيون يبارطاجيو معنا on veut partager le tout et on veut partager le maximum possible d'informations داكشي اللي في راس واحد بغينا يكون في راسنا كاملين ما خاصنا والو دونك احنا جالسين من 9 ل 10 نهار الحد دونك في براتيكمون غيان في لا فان ديال الويكاند اللي بغى يسافر ورجع اللي بغى يجي شحال دابا ورجع دونك voilà donc on est là pour vous ونتمنى من الله كو هاد الامسيه ولا الامسيات اللي دازوا ولا الامسيات ان شاء الله الا كانت في الامكان اللي غادي يدوزوا تكون عندهم من فالور اجوتي عليكم ان شاء الله ان شاء الله ميرسي بوكو سي بدر ميرسي بوكو مسيو يوسف كما قلتوا نتوما الناس ديال الدار دونك اون لا اون tous les trois ان شاء الله pour voilà pour proposer etc وفي نفس الوقت ها هو الجروب عندكم لو لين تيليجرام زعما مرحبا بكم معنا ونيزيتي با بوزي فو كيسيون حنا من لي كيسيون ديالكم في لو جروب نشوفوا كيسكو فوز انتريس لو بلوس وننظموا حلقات جايه ان شاء الله ما كرهناش المشاركات ديال لي دكتورون سيل بوبلي دائما كنعاود نقولها اللي عنده شي عرض داروا شي كونفيرونس ولا هذا مرحبا به يبارطاجي معنا اللي عنده شي بلوكاج بوكوا با يجي بريزونطيه لينا ونفكروا حتى حنايا علاش لا حنا اون سونتريد فوالا دونك ما نطولش عليكم كانت امسيه جد قيمه وجد ممتعه ايضا
كنتمنى لكم بدايه اسبوع جد موفقه، وان شاء الله نضرب موعدا من هنا الاسبوعين باذن الرحمن. شكرا سي رصيل، شكرا لكل الحاضرين، السلام عليكم ورحمه الله.